يا من عصيت الله يوما غافلا أنسيت أن الله قد أعطاك نعم عليك كثيرة لو صنتها لأطعت خالقك الذي رباك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hürmetlik Müslüman qarindoshlarimiz, bugun har bir qaysingizlarga sunmoqchi bo'lgan darsligimizning temasi omonatni to'g'ri tunib va uningga xiyonat qilmayli degan temada bo'ladi. Aziz qarindoshlarimiz, biz bugungi mushu davrning o'zida mana bu omonatga qarta to'g'ri bo'lgan bir tushunchani hosil qilib bo'lolmaganligimiz, omonat hukmlarini to'g'ri tunib bo'lolmaganligimiz sababidan biz hayotimizda nurg'unlagan xatoliklarni izchil sodir qilyapmiz. Shu jumladan mana bugungi kunning o'zida musulmonlar umlik va ittifoqlik degan shiorni to'layotgan bo'lsakmi, ammo musulmon musulmonning obro'yi bilan hapilishadigan, izzat or-nomusiga tegadigan, musulmonlarning sir asrorlarini fosh qiladigan mana bu holatlar bizning hayotimizda mavjud bo'lib qolganligi uchun umlik va ittifoqlikdan iborat mana bu buyuk shiorlar amaliyotda musulmonlarning hayotida mana bu o'zining ta'sir kuchini ko'ksinmayotdi. Har bir musulmon umlik va ittifoqlikni jar solgan ekan, shunga loyiq bir ravishda cho'qim ikkinchi bir musulmon qarindishining yuz obro'yini, inovatini men uchun bir omonat degan tunishga kelishi va shu orqali musulmon qarindoshlarining izzat or-nomusiga tegishdan yiroq turishi, g'ayvat shikoyatlarni qilishdan yiroq turishi, musulmonlarning sir asrorlarini fosh qilishdan yiroq turishi kerak. Mana shunda bo'lgan vaqtimizda biz inshaalloh umlik va ittifoqlikni, birlikni amalga oshira olishimiz bizning bu qisqagina hayotimizda ro'yobga chiqqisi. Shuning uchun ulug' Rabbimiz Alloh subhanahu va taolo va taqaddas Anfal surasining 27-oyatida Ya ayyuhallazina amanu la taxunulloh va rasul va taxunu amanatikum va antum ta'lamun. Mana bu haqiqatni ulug' Rabbimiz Alloh subhanahu va taolo garchi 1400 yil burun barliq imonliq insonlarga xitob sifatida o'tirib qo'ygan bo'lsa-mu, ammo har bir musulmonning o'zi mana bu oyat o'tirib qo'yilayotgan ilmiy haqiqatni to'g'ri tunishi va uni to'g'ri tushunishi va tushungandan keyin o'zining hayotida mukammal izchillashtirishi kerak. Alloh taolo mana bu oyatda barliq imonliq insonlarga shundoq bir xitobni qilyotdi. Ey iymon etgan kishilar, ey mo'min bo'lgan kishilar, Allohning zotida va sifatida, Allohning ilohligida va Rabligida, Allohni yagona deb tunigan, yagona deb aqida bog'lagan, yagona deb Alloh va Allohning rasulining ko'rsatmalarini izchil ijro qilish tarafdori bo'lgan barliq iymonliq insonlarga ulug' Rabbimiz Alloh subhanahu va taolo mana bu oyatda hey iymon etgan mo'minlar, ey mo'minlar, la taxunulloh va rasul, sizlar Alloh Allohning rasuliga xiyonat qilmanglar. Bilib turib ustunligi yuklangan, ustunligi otilgan sizlarning xos, xususiy bo'lgan omonatlaringizga xiyonat qilmanglar dedi. Bir musulmonning ustiga yuklangan omonat zodi nima? Alloh Allohning rasuliga xiyonat qilish qanday bo'lganda bo'ladi? Shuni tushunishimiz kerak, aziz birodarlar. Qur'on, hadis va uning buyuk ta'limoti o'zini musulmon sanagan, o'zini mo'min sanagan har qanday bir shaxsning o'ziga bu bir buyuk omonat. Biz xohlagancha Allohning kalomini oyoq bu yoqqa to'lg'ay oladigan, xohlagancha oyatlarning bir qism hukmi aniq bo'lmagan mutashabihat oyatlarni tutqib turib, musulmonlarni qaymoqtirishdan iborat mana bu harakatlarga jur'at qildigan bo'lib qolmasligimiz kerak. Cho'qim oyatlarning muhkamat qismlari bilan mutashabihat qismlarini, hukmlari aniq bo'lgan oyatlar bilan hukmlari aniq bo'lmagan oyatlarni farqlantirish, islom dinidagi yana o'zgarmas masalalar bor, mutag'ayyirat masalalar bor, savobit masalalar bor. Mana bu masalalarni aniq ayirib olishimiz, har zamon musulmonlarga nisbatan cho'qim hukmi aniq bo'lgan oyatlar Va uningga izohatlab kelgan hadislar va Payg'ambar alayhissalatu vassalamning shuningga aloqador bo'lgan siyrati, shuning aloqador bo'lgan tarixiy vaqaliklar, mana biz bu nuqtalarni chiqish qilib turib, musulmonlarga to'g'ri yo'l ko'rsatmakimiz va yetaklash ilib bormoqimiz zarur. Demak, har bir insonning o'zi Alloh va Allohning dinida ching turibdim, İslam haqiqatlarini o'zimning hayotida amalga oshirdim deganga o'xshash davoni qilib turib, xohlagancha Allohning oyatlarini birdan bu yoqqa, birdan u yoqqa to'lg'aydigan, Payg'ambar alayhissalatu vassalamning hadislarini, u hadis sahihmi zaif, bu hadisning isnodi zodi kuchlikmi yoki ojiz, mana bu nuqtalarga diqqat qilmasdan hadiskan deblam xohlagancha masalalarga fatvo berib hukmlarni berdigan, shu orqali musulmonlarni o'zining bilginicha yetaklashga urinib, o'zining bilginicha musulmonlarni qalaymaqon qiladigan mana bu holatlarning har qanday birisi bu Alloh Allohning rasuliga qilingan xiyonat. Biz Alloh Allohning rasuliga xiyonat qilmayli deyotganmiz. Cho'qim Qur'on hadis ta'limotini to'g'ri o'rganishimiz. Agar bizni shuningdan to'g'ri bir tushunalgudek, anqaralgudek mükemmel ilmiy qobiliyat va seviye bo'lmasa, uni tushunadigan, biladigan ahliga topshirishimiz. Shu orqali Qur'on hadisning ta'limotini to'g'ri tushunib, uni amal qiladigan bo'lishimiz mana bu bizga nisbatan muhim, zarur bo'lgan masala. Shuning uchun Alloh subhanahu va taolo va taqaddas mana bu oyatning o'zida la taxunulloh va rasul, Alloh Allohning rasuliga xiyonat qilmanglar va taxunu amanatikum va antum ta'lamun. Üstünlük yüklengen mana bu sizlarning omonatingligiga bilib turib xiyonat qilib qo'ymanglar dedi. Xo'sh, biz shu haqiqatni aniq tushunishimiz kerak. Omonatga xiyonat qilish nima? Omonatga xiyonat qilish bo'lsa, zanbun minaz zunub, bu büyük bir gunoh. Omonat xiyonat qilish kebir gunohlarning qatoridan. Omonat xiyonat qilish bu nima degan chaqda va xiyanatul amana alamatun min alamatin nifaq. Bu munofiqlikning alomatidan bo'lgan bir alomat. Shu sababdan mana shu payg'ambar alayhissalatu vassalamning Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhudan rivoyat qilingan muborak hadisda payg'ambar alayhissalatu vassalam munofiqning alomatini sifatlaganda munofiq izatu mina xona, omonat qo'yalsa xiyonat qiladi dedi. Omonat qo'yalsa xiyonat qilishning o'zi munofiqlikning, amaliy munofiqlikning sifatlaridan birisi. Buning uchun har bir musulmonning o'zi bu nuqtaga alohida diqqat qilmoq lozim. Hatto payg'ambar alayhissalatu vassalamning shunda bir muborak hadisi bor. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zining sahoba ikromlariga ala ukhbirukum bil mu'min, men sizlarga haqiqiy bir mu'mindan xabar qilmaymanmi? Payg'ambar alayhissalatu vassalam haqiqiy mu'mindan xabar qilmaymanmi deb bo'lib, al mu'minu man aminahu an-nasu ala amvalihim va anfusihim. Mümin insaniyet özünün meli ve cini üstüde onun emin bulalığan, özünün melini, cinini onun amanet koyalaydıgan kişi hakiki mümin dedi. Demek mana bu yeryüzündeki varlık insaniyetle bu kişinin imanı var, bu kişinin itikadı var, bu kişinin işindiği Rabbi var, bu kişi olsa kamil bir Müslüman, korkuduğun ilgisi var kişi bu. Bunun için bu kişinin özüge ne özemnin sır esrarlarını, ne özemnin yüz abroy inavetlerimni, ne kız bala akıllarımni, iktisatlarımni, mana bu kişinin özüge amanet koysam, tamamen bu kişinin özü hıyanet kılmaydı degen mana muşundak bir işeyişinin özünü kim üstüge alalaydıken? Hakiki mümin bolgan kişi. Demek hakiki mümin bolgan kişi bu xohlagancha boshqalarning haq huquqiga tajovuz qilishdan, xohlagancha boshqalarning mol mulklarini o'zining qilib olishdan, xohlagancha boshqalarning yuz obro'y inovatlariga tegishdan, xohlagancha boshqalarning sir asrorlarini fosh qilib xalq olamga yeyishdan xoli bo'ladigan har bir qadamni elib berishda, har bir gap so'zni qilishda, har bir ish mashg'uloti bilan shug'ullanishda u alat davom o'zining Rabbidan qo'rqadigan, Rabbidan qo'rqish asosida faoliyat mashg'ulotlarini ilib boradigan mana shunday kishi ekanligiga alohida izohat qilingan. Demak, aziz birodarlarimiz, mana bu omonatga xiyonat qilishning o'zi munofiqlikning bir alomati bo'lgan bo'lsa va shundaqla kabir gunohning qatoridan bo'lgan bo'lsa, ammo omonatga rioya qilish, omonatning o'ziga mukammal amal qilish, omonatdor bo'lish mana bu haqiqiy mo'minning sifati bu. Mana shu Qur'oni Karim Mü'minun surasininki 8-oyatida Ulug' Rabbimiz Alloh subhanahu va taolo va taqaddas haqiqiy mo'minlarni baxtga erishtiradigan, ya'ni baxtni qo'lga keltirib bo'lgan haqiqiy mo'minning sifatini bayon qilgan vaqtida vallazinahum liamanatihim va ahdihim raun deb bayon qilgan. Haqiqiy mo'min ular nima ish qiladi? Mana ularning ustiga topshirilgan omonatga, ular omonatga va o'zining bergan ahdlariga ahamiyat beradigan, ko'ngil bo'ladigan kishilar bo'ladi. Demak, haqiqiy mo'minning sifati mana bu. Haqiqiy mo'min u mo'minning ustiga topshirilgan omonatga, u mo'min bergan ahdiga mana bu rioya qiladi, ko'ngil bo'ladi deb mana bu oyatning o'zida haqiqiy mo'minning sifatini shu qadar ro'shan, shu qadar mukammal bir ravishda o'tirg'a qo'ygan. Aziz qarindoshlarimiz, yana Alloh subhanahu va taolo barliq imonliq insonlarning o'zini omonatni o'z ahliga topshirishga buyruq qilib, mana shundoq bir haqiqatni o'tirib qo'ydi. Ya'ni Niso surasining 58-oyatida nima deydi desanglar, innalloha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha va iza hakamtum baynan nas an tahkumu bil adl innalloha ni'ma ya'izukum bih innalloha kana samian basira. Alloh subhanahu va taolo mana bu oyatning o'zida shaksizkin Alloh sizlarni omonatni o'z ahliga qaytarishingizga va kishilarning o'rtasida hukm chiqargan vaqtingizda adl adolat bilan hukm chiqarishingizga Alloh sizlarni buyurdi dedi. Mana bu haqiqatni o'tirib qo'yib bo'lib, shaksizkin Alloh subhanahu va taolo mana uni sizlarga tavsiya qilgan ish nima degan yaxshi, nima degan go'zal ish bu? Shubhisizki Alloh subhanahu va taolo sizlarning barliq qilmish etmishlaringlarni anglab tug'uchi va ko'rab tug'uchi zotdir. Mana bu oyat bizga shundoq bir haqiqatni o'tirib qo'yotdi. Alloh subhanahu va taolo barliq musulmonlarni, barliq imonliq insonlarni mana bu omonatni ahliga topshirishga va kishilarning o'rtasida hukm qilgan vaqtida, hukm chiqargan vaqtida adl adolatni asos qilib turib, adolat bilan yo'l tutishga Alloh subhanahu va taoloning mana bu oyatda buyruq qilganligi va siz bizga buyruq qilinganligi nihoyat ro'shan, aniq ifoda qilinib turibdi. Demak, oldingi oyatning o'zida la taxunulloh va rasul va taxunu amanatikum va antum ta'lamun. Alloh Allohning rasuliga xiyonat qilmanglar, bilib turib ustingizga yuklangan omonatingizga xiyonat qilmanglar degan bo'lsa, mana bu oyatning o'zida Alloh subhanahu va taolo mana sizlarning o'zini omonatni ahliga topshirishga, kishilarning o'rtasida hukm chiqargan vaqtinglarda adl adolat bilan hukm chiqarishga Alloh sizlarni buyurdi deb xitob qilinyotdi. Aziz qarindoshlar, biz mana ustimizga yuklanayotgan omonatlar, bu omonatlarning mohiyatini to'g'ri tunishimiz, mana bugungi kunning o'zida biz shu omonatni to'g'ri tunigan vaqtimizda, omonatni to'g'ri tushungan vaqtimizda, aningdan keyin biz mana bu omonatga to'g'ri ahamiyat bera oladigan, omonatni ahliga topshira oladigan, Alloh Allohning rasuli tarafidan siz bizga yuklangan omonatga xiyonat qilmaydigan, Qur'on hadis ta'limotiga, Qur'on hadis omonatining o'ziga xiyonat qilmaydigan ana shundoq mo'min musulmonlardan bo'lishga albatta muvaffaq bo'lamiz. Va axiru da'vana anil hamdulillahi bil alamin.